Akwanitsa zaka 21 pofika pa tsiku limene Candidate Bambo Phunziro Mvula komanso a running mate anu, Bambo Nkwamba, commission yawunikira mapepala anu, ndipo kuwunika koyamba zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha chimenechi, mapepalawa tiyalandira, koma tikudziwitseni kuti commission ikakhalanso pansi tikamaliza ntchito yonse yolandira mapepala ndikukawunikira bwinobwino kuti tionetsetse kuti zonse zofunikira malingana ndi malamulo zilipo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Popeza kuti commission yalandira mapepala amenewo, ndi tiyapemphe a candidate kuti atipase speech yawo ngati candidate. Bwerani a candidate, microphone anu ndi amenewo. Radical revolution ikamabwera imakhala ngati zamasewera. Pa nthawi imene Yesu Khristu ankabadwa ku Nazareti, anthu sankazindikira kuti 2000 years anthu adzakhala kuti akutchula dzina lake. Sankadziwa kuna kuti anthu adzakhala akupembedza kudzera dzina lake. Ku Malawi kusintha kukufika. Kaya wina afune kaya asafune, ku Malawi kusintha kukufika. Kuwala kufika, mdima uthawa. Dziko la Malawi lakhala likulira kulira kufuna mtsogoleri waluntha ndi nzeru ndodzipereka. Chauta akuyankha mapemphero anu ndipo nthawi yafika. Revolution ikufika, ndipo revolution ikamabwera sikukhala malipenga ayi, sikukhala ndithu magaleta apamwamba ayi, zimakhala zinthu zonyozeka koma zili zinthu zamphamvu. Malawi walira kochuluka, akufunika apulumutsidwe. Nthawi yoti Malawi apulumutsidwe yafika. Dziko la Malawi lalemedwa ndi ngongole. Dziko la Malawi lalemedwa ndi akathyali psipsiti amene akhala akulibera ndalama zake zomwe zinakakhala kuna kuti zipititse patsogolo chitukuko ndi miyoyo ya Amalawi. Chauta wayankha kulira kwanu ndipo watumiza Phunziro Mvula kuti akakanthe ndi kulanga akathyali psipsiti amenewa. One more thing I promise you Malawians, the first 100 years, the first 100 days, you will understand there is a new sheriff in town. Ndipo aliyense amene adaba khobidi la Malawi amva mbebe. Dziko la Malawi laluza ndalama zokwana 31 trillion zimene atsogoleri athu anaba kuchokera mtsogoleri woyamba kufikira pakali pano, ndalama zimene zabisidwa ku mabanki akunja. United Nations ili ndi charter imene imalola dziko kulembera United Nations yokuti ipange follow kumene kuli ndalamazi kuti zibwere zigwire ntchito zithandiza dzikolo. Ine ndinalembera kalata United Nations kuti itithandize kupanga follow kumene ndalama zikubisidwa zimene zinabedwa mdziko muno. A United Nations adandiyankha kunena kuti sangapange act on an individual. I have to lobby my government to write them kuti abweze 31 trillion imene inabedwa. Pozindikira kuna kuti Malawi government iyo ikuyendetsedwa ndi akathyali psipsiti mbavazo sizingalembe, ndikuona ndikuyima pa chisankhochi kuti ndikhale president ndikulandireni ndalama zanuzo zibwerere ku dziko la Malawi. Amalawi mwina samakululirani anthu amene akhala kulamulirani akuberaniwa. Dziko la Malawi likatolera msonkho, 100 kwacha ina iliyonse imene dziko la Malawi latolera, 80 kwacha imathera imene imati statutory obligation, imene ikunena kuti kulipira anthu ogwira ntchito mboma ndi kubweza ngongole zimene zinatengedwa mbuyo. Boma limatsala ndi 20 kwacha yokha pa 100 kwacha iliyonse, ndi imene andale abodzawa amene sakudziwa kuyendetsa dziko amakunamizani kuti akupangirani chitukuko, akupatsani moyo wosatha pa 20 kwacha zomwe zizosatheka. Ndiye amapanga chani andale amenewa? Andale amenewa amapitiriza kukongola ndalama zina kuti aonetse kuti ngati akugwirako ntchito, kutanthauza kuti sakuthetsa mavuto amene dziko la Malawi likukumana nawo. Amangowasamusira ku nzika zimene zikubadwa mtsogolo, next generation, future generations. Kotero ndikupemphani achinyamata amene Mwakankhiridwa ngongole zimene anatenga anthu ena amene mukuwambira m'manja pakali pano, amene akungoba osazigwiritsa ntchito, zimene mudzakhala mubweza ndinu kuti nthawi yakwana tachititse manyazi anthu akuba amenewa, generation yoyipayi tichititse manyazi, tiyambenso tsogolo labwino lokonda dziko lathu. Ndiye ndikuona kuti first 100 days ndipanga recover 31 trillion imene inabedwa kubwera ku dziko kuno kuti tipange chitukuko, kotero kuna kuti Malawi adzakhalanso odalirika. Malawi avula mfunda umene uli wachitonzo onoti ndi dziko losauka, akhala ndithu Malawi dziko lotukuka la mkaka ndi uchi. Tikabweza ndalama zimenezi, kuti tabweza ngongole, tilibe ngongole, ndiye kuti tanthauza kuna kuti ngongole zimene tinazo pano ndi 16 trillion, tili ndi 15 trillion imene tidzagwiritse ntchito kumanga misewu mosabwerekanso ngongole kwina, mosapanikizanso Amalawi ndi misonkho ina, kotero kuna kuti tidzachepetsa misonkho. Tikachepetsa misonkho ya makampani, makampani adzatsitsa katundu wawo. Amalawi amene mwapsinjika mudzagula katundu motchipa, komanso makampaniwo ifuna kuti tachotsera msonkho akupeza phindu lalikulu, adzapanga create ntchito zimene achinyamata mupeza ntchito, komanso adzapanga expand, diversify, nkuyamba panga produce katundu amene tingatumize kumaiko akunja. Zina zititambasula panjapa, atolankhani akamatifunsa. Pakali pano ndisiyire pomwepa. Zikomo kwambiri, Malawi. Zikomo kwambiri. Pano ndayitane apa mpando wa Malawi Electoral Commission kuti azatipatse uthenga kuchokera ku commission. Zikomo. Kukusatirani pa page yanu la tsamba la mchezo, makamaka la Facebook, maoneka kuti muli ndi chidwi kwambiri kudzatsogolera dziko lino, ndipo mmachita identify ndi ma revolutionary amayiko ena ngati achina Che Guevara ndi Fidel Castro ndi ena ndi ena. Kupatula intention imene muli nayo, anzathu ma revolutionary amene mumaoneka kuti inu mumawakonda amakhala ndi movement ndi kukhala ndi ma structure kuti cholinga chawocho amatha kuchigulisa kwa anthu aja owasatirawo kuti tizipanga chonchi, tizipanga chonchi, and chifukwa chake mwina ma revolution amapezeka kuti atheka. Inuyo, kuti cholinga chanu chosintha zinthu kundale, kuchuma komanso kachitidwe ka zinthu kuti ino zitheke, organized movement imene muli nayo kapena ichokera kuti? Zikomo kwambiri. Thank you, tiyankhe kasi. Ah, ndipange respond ma questions abwino amene mwafunsawa. Question yoyamba ndi yachiwiri zikufanana napo, sikusiyana kwenikweni. Ah, ngati mmakumbukira bwinobwino, mu chaka cha 2020 ndinaonetsa chidwi chofuna kuyima nawo pa utsogoleri wa president, kotero ndinapanga withdraw chifukwa chonena kuti sindinakhutitsidwe ndi MEC imene alipo nthawi imeneyo. Popanga withdraw, ndinapanga endorse Achakwera kuna kuti tamvana, mfundo zina za ku social revolution azipanga include kuyendetsa dziko. Atawina, anapezeka kuti anayamba ndi wrong foot, adakanika zimene analonjeza Amalawi, komanso zina zimene tidagwirizana ndi mfundo zimene tinawauza kuna kuti atatapange Malawi akhoza kupita patsogolo, adakanika, sadapange. As such, ngati makumbukira bwinobwino, I was the first nditaona kuna kuti ku Malawi kulibe opposition, DPP inafa, UDF inafa, boma la Tonse kapena limene la MCP likungolamula opanda olitsutsa, ndidayambisa zionetsero. I think it is on record, you know that ngakhale kuti ndinawapanga endorse, I was the first kuwapanga criticize. Nditapangisa zionetsero zimene zija, adandiyitana kuti andipatse ntchito mboma kuti Amalawi atsimikize kuti I'm serious and ndikufuna ndisinthe Malawi. Ndinakana ntchito. You can cross check with them. Panthawi tipangisa zionetsero, munaona anthu amayitaniridwa ku State House opanga zionetsero. I think it's on record. You never see any picture where Phunziro Mvula is there because ndinakana. Anthu amakalandira ndalama ku State House akapanga zionetsero, ena amangopanga phokoso, akamba phokoso, kena akazabwera, Amalawi santhu wafera. You never see Phunziro Mvula on those pictures. I'm standing by my principles, ndipo ndinaonetsa kuti sine munthu wadyera, ndipo ndimanena mobwerezabwereza kuti ndikhoza kukondwera umakagayitsa mchigawo changa kuposa kuyendera Prado imene boma landipatsa chifukwa chonena kuti akufuna ndikhazike chete. Revolution ikubwera ku Malawi, mufune musafune, revolution ikubwera. Ndiyankhe funso lonoti la ma structures kapena kunena kuti simunabwere ndi anthu, ndikotibweretsa ndale zosintha. Anthu amene amabwera ajatu anagulidwa, anatengedwa pa malole. Ine ife tikuona kuti sitikutenga munthu yayi. Munthu ngati akufuna kuvotera, ativotere mokufuna kwake. Munthu ngati akufuna kubwera, abwere mokufuna kwake. Amalawi tu ayamba kupenya, akumva, akutha kuona chabwino ndi choyipa. Ndi zitsiru zokha zimene sizingathe kudziwa chabwino ndi choyipa. Ndi zitsiru zokha zimene zingakavotere mu zaka zino, kuvotera munthu ifoti ndi wa region yakwawo, kuvotera ifoti wapatsa ndalama. I can challenge you, kumene timakasayinitsa ma nomination papers, anthu ambiri amakana kusayina mapepala anga chifukwa ndimakana kuwapatsa chiphuphu. Amafuna kuti tapatse ndalama andisayinire. Ndinawuza kuti I would rather musandisayinire, I would rather ndisayime pa chisankho, koma ine I cannot destroy my integrity, my dignity, because ndikulowa ndale chifukwa chani kwenikweni? Mwina mufunse funso limene lolo. This is the only way I can pay back to Malawians. I was raised by a single mother. Timasowa zinthu zambiri. Ndikuphunzira kubwera secondary school, izi zimasowa. Ku sukulu kumene kuja nditapita, ataona luntha ndi kulimbikira kwanga, anandilola ndinaphunzira osalipira. I need to pay Malawians for that. Nditasankhidwa kupita ku polytechnic, ndinakakumana ndi bursary imene timatenga maloni ama 25,000. Ndinaphunziranso ku university ngakhale ndinalibe kuthekera. Ana pakali panopa ku university akukanika kuphunzira chifukwa ino kuti system inasintha. They need a savior to put back that system. I am that savior. Mafunso ena?